Dziś udowodnimy, że fundusze europejskie dbają o zdrowie każdego z nas. To hotel Szumy Park, który jest w 100% ekologiczny. Idealnie wpisuje się w tę piękną okolicę. Po drodze koniecznie wstąpcie po świeże pieczywo z błonnikiem i enzymami ułatwiającymi przyswajanie witamin. Rewelacja! Warto tu przyjechać. Dokładnie, choćby tą nową trasą. Lub drogami, które powstają z innowacyjnej mieszanki z recyklingu, wykorzystującej stare, zniszczone nawierzchnie. Lubimy takie funduszowe inwestycje.